Kombiɛn baribu ka n yɛra. A yi yuli n previous video maa ni kombiɛn dibayi shɛli chana intentionally maybe n yɛrimi against so so like. Ka tum ni tum beri ka zia n bori nim kpe heaven. Kaman how? Welcome to Kaman How Abu Nongo program. So Abdul Basir Kuchira Kulan as always and chaŋ mi ti labi niŋ recap shɛli about Tamale Kombiɛn boys, Kombiɛn boys, Kombiɛn boys. So say yeah. Yama nyaso. Okay, recap about Kombiɛn boys. This is one of episode shɛŋa mansani which is not needed, but I'm doing it for my Kombiɛn boys for one reason. TN get it serious. I need new to this channel. Think I subscribe ka the bell. Anytime content sika na am pahla ban yara puna. I did a video about Kombiɛn boys. Nyel. Akwa mbor nyim boy mba ti adum town. Ba ka sha town. Ha Charlotte bo be nda. Ti adum town. Abu duna o kana ti yuta maza nyam. Ka ti double trafficator. Ha so min blender ka ti double trafficator. Come on how. So afterwards be video man yina comments almost 98 or 99% of comments nyame kaman so kam ye ni yere to ashelma, and it really exists. But no one in yewen shi anyama kaman Kombiɛn boys nirba dama pam town because so ku nyon ya no ai benta ala san indomi sheje Kombiɛn boys ka bar Kombiɛn Kombiɛn boys ka tam ya shege kana chemba be shaba pa lezo akwen chenma ka so zang speed na te paga we ashaga bara kome. Yes, for your information ni en yela sham Hi man the bar moto say Kombiɛn ma the TM Kombiɛn boys episode ma gba. The episode was meant for Apsonic Aluba bumbo no moto share Kombiɛn ma ye like nirbe dale pam ka abuser la ni ye abuse ma like bab ma be chang and ka nirbe pa ba yule mbo wala because of bambarka ter double trafficator ti adum town la kan yelma I bar moto Kombiɛn ma mara kpɛm episode ma ako bar ka ba tiri double trafficator ami ka ti adum town ma puuni and ka yaa chaŋ ti ya shɛba, you know, shɛba nyɛma ka di nyɛla asahi nyɛli ka ti daari taba. Most of the people, about 90%, kana n che an to ku ka n ti yaa niŋ ma gaafara n ti yaa mi ti ti niriba maa so a ku nyɛ o nina ni muhambaŋ ni blue blue maa oversize number hali zuŋɔ Thursday ka niŋ the episode ŋɔ n ku kpɛla town n ti niŋ bin hali sɔŋ na u n zuɣu maa ni bari maa n nyɛ yellow maa mi ma ka so yellow n ku nyɛ tima ku la so na ni nyɛ mo zuɣu buɣim mɛ wa sama ku sin tuma wuya ki taali. Just a recap. Kombiɛn boys tina suhuriya pahamiya suɣulo biɛɣuni ka ti mini ya sabba Zombian Gambians a nyɛ tin yɛri shɛm maa bo moto maa yɛri valim pam ti zaa daa laafee bee ti nyɛ viya zuɣu ka n yɛri maa. I'm just talking about tin bari rough shɛm ti nachimbilim ni na mali yaa ka ti dahandili shɛm maa din kam boli Kombiɛn boys maa a nyɛ ka o ba ka ti double trafficator ni bi ti double trafficator. But one thing I observe is that n believe in contents they make a right impact. I've seen that to Kombiɛn boys double trafficator maa ŋmaa di ŋmani ti na yɛli maa bina kpihila a ti ku nyɛ so ka o ti double trafficator a ti ku dola o bi wumla episode maa bɛ niri ŋun kam wumli ka so yɛn yɛla ni a lan bari double trafficator maa di malila di meaning in case of emergency. So traffic rules the kutu ni tin bari moto nim mini tin duhiri ti loori maa gba ka ti mi pala zuɣu maa zalisi shɛŋa din biɛni biɛni, but ti abuser ka di reason n bala di bi zaa hali so yi ba any moto ka di mali double trafficator o bi tira sheeri ti nyɛ Kombiɛn, so like abuse n nyɛli on Kaman How program zuɣu ka ti kaani ti teega. If you are a Kombiɛn boy, abihi maa n bala yaa, ride safely biɛɣuni di pa Naawuni ni ti tahi shɛli na di bi tu ni a nyɛ sarati ka bi lan galim ma ti nyɛrili pam ka so ku nyɛ sarati ka sokam kana ti galindo wo chaŋla speed ŋun mɔŋdi niŋ ŋɔ din ka ti yɛri maa a to nyɛ ka so tahila Kombiɛn baribu ka n yɛra ka chɛ ma mamaŋ ni ʒiya ŋɔ n barila Kombiɛn motorbike ka n cruisera hali a yi bi believe gba a yuli n previous video maa ni Kombiɛn dibayi shɛli chana mani ye liiga green maa intentionally n bi bɔri ni n use so like so video ka ti ŋmanila maybe n yɛrimi against so so like ma mamaŋ daa ku kpuɣila n mamaŋ moto maa a gba yi na nyɛ gba a ni nyɛ din bɛ di basira zaɣ palli n bari chana ka chɛ ka bi doli ma din ko yɛn chɛ ka video maa mini so ti ka problem ka di ŋmani like n zaŋla so photo bee o video niŋ content. So if you are a Kombiɛn rider, tini nyɛ Kombiɛn boys maa. But tini n-nyɛ kombiɛm bɔhi shɛba ban bari safely. Eh, a ti nyɛ ti town ti chaŋla shinkaafa dabu. Eh, bee kaman yaa a ti nyɛ ti ka ti ti dɔbi trafficator to ti nini m-mooi maa ka ti a dum town din la. Ti yɛn zaŋla episode ŋɔ maa lan dedicate ti ti number one, one of ti eh, loyal fans bee ban doli ti page maa ŋuni n-nyɛ eh, Chesua ka ka baabu Chesuo ka irin kari tab che tab shɛŋa maa eh eh polinga yɛltɔɣa ka n yɛra maa gama ni yɛri maa yi ti oi miriya n dɔɣi kpɛm yɛli polinga sometimes ti ni yɛri maa yi di tɛha dee eh, abaabu boori ni bee dee dakurim boori ni ka ti nyɛ teebuli nuvuɣa ka yɛri maa eh eh n zaŋdi puhiri suŋ tira officer Machesi South Eh, ate kam sa o nyɛla ŋun ʒi Accra eh, o nyɛla ŋun doli ti pam ti puhiri suŋ ŋɔ ka ti mali puhiri a nyɛ Kombiɛn boy Abdulbasir Kuchiri Akolana as always eh, yeah, noble cameraman small ya za camera nyaa ka di paara nima Yusuf Abu Turzong ŋuni n nyɛ n producer ka n lahi teeri a nyɛla new to channel ŋɔ subscriber Ka dihi bell if you are watching on tiktok ti n ka follow yi ka ti pahi ti likes ya eh a share yi ti n puhi ka paɣaba pam eh n paɣaya. Taki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how?